siang-gu'nguaaz hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv. Yie maiv zuqc nzauh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zenv muoz yie borngz hingh mun nyei qaqv, dangh jiex mbuo zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buatc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Za'gengh hnangv nzung gorngv nor, weic Ziouv ziangh jienv, mbuo maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx ih hitv taux biaa buon nyei sienx fim gouv, ih muonz Li oix daaih gorngv bun mbuo muangx orqc. Tov bun ziangh hoc Li oc. Ov, laengz zingh dauh naaiv oc. Laengz zingh bun qangx yie. Ih muonz mbuo aengx duqv muangx norm gouv. Naaiv se yietc norm gouv maaih zien yiem naaiv yie mbuo hoqc dorngh. Naaiv norm gouv se yietc dauh fin-saeng. Ninh yiem naaiv ih hitv ninh corc njaaux jienv sou yie mbuo. Ninh duqv gorngv mbuox taux ninh mbuo zinh ndaangc naaiv haaix nor duqv hiuv Ziouv yiem yie mbuo nyei Janx-Zei Guoqv. Yie nyei fin-saeng ninh gorngv, ninh nyei maa yiem yie mbuo nyei Janx-Zei Guoqv se benx dongh wuov ninh mbuo maaih zaangc dongh wuov ong-gux. Se gorngv ong-gux daic liuz nor, ninh mbuo corc zaangc nyungc wuov. Hnangv naaic liuz nor, fin-saeng gorngv ninh nyei maa yaac zaangc ong-gux, yaac zaangc camv nyungc zienh yiem biauv, mv baac corc haiz mv buangv hnyouv. Zaangc camv gau corc maiv buangv hnyouv, yaac aengx mingh lorz mingh lorz camv gau. Liuz nqa'haav haaix yie mbuo nyei guoqv mv taaih-baengh liuz nor, maaih sic cuotv daaih yiem fih ndaangc wuov. Liuz zuqc fin-saeng caux ninh nyei biauv nyuoz, ninh nyei maa mbuo corc dorh jienv ninh mbuo cuotv nyeic guoqv, biaux cuotv ganh norm guoqv nyungc wuov. Liuz ninh nyei maa corc dorh jienv ninh mbuo jangx biauv mienh maaih sieqv laanh nor, biaux mingh taux wuov norm guoqv heuc zoux Malaysia. Yiem wuov ninh mbuo mingh duqv taux wuov liuz, maaih norm dorngx dongh ninh mbuo mbenc ziangx dongh bun mienh mv maaih dorngx yiem nyei mienh daaih laaic haih maaih dorngx dingh nyungc wuov. Ninh mbuo duqv yiem yietc norm dorngx gengh hepc nyei, yaac faix nyei, gaux siec laanh mienh yiem hnangv. Liuz ninh gorngv wuov zanc nor, ninh mbuo biauv nyuoz mingh taux laaic yiem laaic. Liuz ninh nyei maa corc buatc yiem wuov ga'ndiev nzomz dauh, yiem naaic norm dorngx ninh mbuo yiem orqc, ga'ndiev nzomz dauh maaih buonv sou faix nyei. Liuz ninh nyei maa ziouc zorqv daaih doqc. Ninh nyei maa zorqv daaih doqc liuz nor, naaiv se benx yietc buonv sou faix nyei, dongh mbuo heuc zoux biei buonv kuv fienx wuov, gorngv taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx wuov. Liuz nor ninh nyei maa zorqv daaih doqc, ninh nyei maa doqc liuz nor, ninh nyei maa corc nyiemv, nyiemv jienv gorngv, Mv nzunc yie lorz duqv buatc mi'aqv. Ninh gorngv ninh longc ninh nyei ziangh maengc mingh lorz yietc dauh dongh ninh haih buangv hnyouv haih kaux duqv zuqc, ninh haih zaangc nyei. Hnangv laaic liuz ninh gorngv ninh naaiv nzunc ninh lorz duqv buatc mi'aqv. Liuz se jiex naaiv liuz ninh mbuo yiem laaic duqv hiuv Ziouv liuz aengx maaih dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem laaic norm ndortv naanc dorngx tengx ninh mbuo duqv sienx Ziouv. Liuz nqa'haav ninh mbuo nyei biauv nyuoz aengx tiuv mingh ganh norm dorngx, ninh mbuo biaux mingh taux Meiv Guoqv. Ninh mbuo biaux mingh taux Meiv Guoqv liuz ninh mbuo yiem laaic, ninh hlo daaih, hitv ninh corc benx fin-saeng njaaux sou. Ninh yiem Meiv Guoqv duqv hiuv Ziouv liuz, ninh aengx jangx taux yie mbuo Janx-Zei Guoqv. Ninh aengx jangx taux maaih mienh camv dongh corc zaangc ziex nyungc hnangv ninh nyei maa nor, guangc ziangh maengc mingh lorz zaangc mv dauh zaangc wuov dauh nor, mv baac yaac haiz mv lamh longc. Liuz nor ninh aengx hnamv haic yie mbuo nyei Janx-Zei Guoqv, ih hitv ninh aengx nzuonx daaih yiem naaiv njaaux sou yie mbuo. Jiex naaiv nor mingh gorngv mingh lorz dongh yietc dauh sienx. Yie yaac jangx taux maaih yietc yiemc Ging-Sou yiem wuov Ye^le^mi 29 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc buatc. Mbuo hnamv daaih maaih camv mienh nor ninh mbuo mingh lorz Ziouv, longc nzengc hnyouv mingh lorz nor ninh mbuo ziouc lorz duqv buatc nyei. Mv baac maaih mienh nor lorz corc maiv buatc. Mv baac yietc diuc longc jienv jiex naaiv norm gouv se mbuo se Ziouv ginv ndaangc mi'aqv. Liuz Ziouv cingx ninh an mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv haiz mv maaih Ziouv nor mbuo haiz hnangv mv kuh yiem, maiv baengh orn. Mbuo oix zuqc mingh lorz maaih baengh orn, yietc dauh haih dorh zien nyei baengh orn daaih bun mbuo nyungc wuov, se mbuo nyei Ziouv. Ninh zungv ginv mbuo ndaangc. Liuz ninh aengx koi jauv dorh mbuo haih lorz duqv buatc Ziouv. Naaiv yietc diuc se longx haic jiex naaiv norm gouv bun mbuo duqv buatc Ziouv ninh zungv ginv mbuo ndaangc. Mv zeiz mbuo lorz corc buatc nyei, mv baac nor oix zuqc jangx jienv Ziouv ninh ginv mbuo. Hnangv naaic, laengz zingh mbuo lomh nzoih duqv muangx naaiv norm gouv. Laengz zingh oc, Lia. Zeiz nyei. Ziouv za'gengh ginv mbuo ndaangc, mv zeiz gorngv mbuo ginv Ziouv hnangv naaic. Lia nyei gouv se hnangv naaic mbuox mbuo. Aengx taux naaiv norm ziangh hoc bun mbuo aengx lomh nzoih zuangx jienv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Ih hnoi mbuo maaih yietc dauh fin-saeng caux mbuo yiem naaiv, ninh yaac guangc jienv ziangh hoc liuz, aengx weic Tin-Hungh nyei en caux mbuo yiem naaiv dienx taaih. Fin-saeng aac, tov bun ziangh hoc fin-saeng gorngv Ziouv nyei waac oc. Zorqv yie oc, laengz zingh oc, laengz zingh naaic caux mienh lunx mienh nyei guanh, yaac laengz zingh muangx Lia gorngv norm gouv za'gengh benx yietc norm gouv longx haic, longx haic yaac za'gengh benx ndau wuov hnangv jangx mbuo baamh mienh Tin-Hungh gengh ginv daaih, ginv daaih bun mbuo duqv buangh mv diex gouv fai mbuo duqv buangh haaix nyungc yaac baac yiem mbuo baamh gen liuz aeqv, maaih qangx Tin-Hungh bun mbuo haih buatc, buatc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh liuz nor mbuo cingx daaih hnamv ninh oc. Hnangv naaic, Laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv caux jienv mienh lunx mienh yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh, yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv, yie ganh yaac benx jiex mienh lunx nyei oc, ih zanc mv baac caux lunx nyei lorqc. Haiz laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se hnangv jangx ndo wuov, gauh longc jienv jiex hnamv taux mbuo mienh lunx mienh, dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc dongh mbuo hnamv daaih longc jienv weic bun taux mbuo. Weic zuqc baav mienh lunx mienh se qiemx zuqc mienh hnangv jangx gorngv nuqv jauv fai nuqv mbaeqc bun mbuo, koi jauv bun mbuo yangh, fai tengx mbuo haih oix zuqc hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv hnangv haaix. Naaiv longc jienv nyei oc, liuz nor mbuo cingx daaih haih yangh duqv horpc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se ih muonz ndo wuov naaic gorngv 25 buon nor, yie mv hiuv duqv haih longc 25 buon yietc gau nor, oix zuqc longc 40 buon nyei dorngx oc. Naaiv 25 buon nor yie longc siepv mingh, mingh siepv duqv dien oc. Zunv zunv deix naaiv, oix caux ndo wuov mienh lunx mienh jiu tong yaac aengx longc Ging-Sou nyei waac, muangx deix Ging-Sou nyei waac liuz, hnamv daaih mv deix zunh doz waac mv zeiz daan mienh lunx mienh hnangv oc, yaac wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac longc caux jienv fih hnangv nyei oc. Mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih sienx fim zeiz aqv, mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix. Hnangv naaic nor ih muonz yie oix maaih ndo wuov deix slide oix bun mbuo mangc oc. Dangh mbuo yiem gorn, ok, hnangv naaic. Ih muonz mbuo oix mangc yietc dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie doix maiv jiex mietc zungv mienh muoz, yie mborqv mv joux waac unit naaiv, naaiv mborqv dorngc dorngc mingh liuz naaiv tov zuiz mienh muoz oc. Mv baac ndo wuov mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Unit nyei sienx fim, ninh benx yietc dauh ndo wuov benx zien Giduc mienh. Weic haaix diuc yie hnangv naaic gorngv? Hitv dangh mbuo mangc jienv mingh mbuo ziouc hiuv gorngv, o, ninh za'gengh benx yietc dauh zien Giduc mienh. Yie maiv hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic hnamv taux fai hiuv duqv Unit nyei maengc hnangv haaix. Se gorngv mbuo mangc yiem Gong-Zoh oc, 16 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc, aengx caux da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang, ndo wuov da'hmz yiemc, aengx caux da'faam zaang 14, 15 oc. Naaiv mbuo buatc buo norm dorngx dongh gorngv taux Unit nyei maengc. Mv baac maaih nduqc norm dorngx hnangv oc, dongh mbuo buatc taux ninh nyei mbuox oc. Hnangv naaic, ndaangc mbuo oix mangc Ging-Sou nor, oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc. Liuz nor mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itv caux meih nyei maa Yu^nitv zien-zien sienx wuov nor. Yie sienx daaih meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Aengx maaih norm dorngx yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 14, 15. Mv baac meih ganh hoqc liuz, sienx wuov nyei zien leiz oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc daaih. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc cingx duqv njoux. Aengx maaih norm dorngx yiem Gong-Zoh 16 zaang da'yietv yiemc. Baulo aengx mingh Nde^mbi Zingh caux Litv^saa^daa Mungv. Litv^saa^daa Mungv maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Ti^mo^tai. Ninh nyei maa se Yiutai Mienh, yaac sienx Yesu nyei, mv baac ninh nyei die benx Janx-Gikc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc Ziouv ganh fiev Ging-Sou nyei waac. Naaiv deix Ging-Sou dongh yie mbuo doqc liuz, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo zuotc Yu^nitv nyei maengc. Ninh za'gengh benx yietc dauh zien Giduc mienh, maaih sienx fim yiem ninh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi yie mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, dongh cuotv naaiv dienx taaih aengx caux yiem biauv yiem laangz fai dongh ih zanc muangx jienv naaiv deix kuv fienx. Ziouv aac, yie lengc jeiv tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv bun dauh dauh, dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac oix hlo faaux yiem sienx fim. Bangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, tengx mienh lunx mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, bun ninh mbuo maaih zien sienx fim yaac za'gengh zuotc ndau wuov unit nyei maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih buo norm ndau wuov zor dongh mbuo oix biux mengh taux zien Giduc mienh oc. Unit benx yietc dauh maaih sienx fim. Unit se ndau wuov Ti^mo^tai oc. Camv dauh mv nangc hiuv duqv ninh nyei mbuox, weic zuqc Ging-Sou se fiev nduqc nzunc hnangv oc, yaac maaih buo biei norm dorngx dongh gorngv taux. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc naaic deix buo biei yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Unit benx yietc dauh maaih sienx fim yaac za'gengh benx zien Giduc mienh. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo yietc zungv maiv gunv benx mienh lunx mienh fai mbuo benx domh mienh fai oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ih muonz fai ih hnoi mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh fai. Maaih buo norm zor oc, bun mbuo zaah caux jienv mingh mangc gaax, mbuo maaih naaiv deix buo norm zor nyei fai, dongh biux mengh gorngv mbuo benx zien Giduc mienh. Da'yietv norm zor se zor zipv, zor zipv zien sienx fim. Da'nyeic norm zor se zor zaangc, fai oc, zor zaangv, zaangv sienx fim. Da'faam norm zor se zor zunh fai njaaux sienx fim. Hnangv naaic mbuo mangc taux Unit nyei hmuangv doic, weic haaix diuc mbuo haih hiuv duqv ninh nyei sienx fim hnangv haaix? Se gorngv mbuo zaah mangc ninh hmuangv doic, mbuo cingx daaih hiuv gorngv ninh za'gengh maaih zien sienx fim. Liuz ninh nyei zien sienx fim za'gengh biux mengh cuotv yiem ninh nyei maengc. Unit benx yietc dauh Yiutai Mienh oc, se sienx Yehowa. Mbuo hiuv duqv Yiutai Mienh ninh mbuo maaih sienx fim gorngv taux Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei jauv oc, fai dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh. Liuz Ging-Sou yaac gorngv ninh ndau wuov sienx Ziouv Yesu nyei. Naaiv hitv dangh mbuo porv mengh weic haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv taux se Yiutai Mienh ninh mbuo hiuv duqv Yehowa dongh zeix lungh zeix ndau, mv baac maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu fai maiv gaengh sienx Yesu dauh baav Yiutai Mienh hnangv naaic. Mv baac Unit ninh se benx Yiutai Mienh, maaih sienx fim dongh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, aengx zoix yungz daaih sienx Yesu, dongh haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx yiem Baulo mingh zunh kuv fienx nyei da'yietv nzunc oc. Ninh nyei maa heuc Lo^itv oc. Lo^itv maaih sienx fim wuonv. Weic naaiv ninh, Lo^itv nyei sienx fim njiec taux ninh fu'jueiv se Unit. Unit benx maa, aengx maaih fu'jueiv heuc Ti^mo^tai yaac maaih sienx fim. Weic naaiv Unit nyei eix leiz se duqv hingh jiex fai maaih baengh orn nyei hingh jiex. Liuz ninh mbuo yiem haaix? Ninh mbuo yiem hmuangv doic. Ninh mbuo se yiem ndau wuov Listaa Mungv oc. Naaiv norm mungv benx norm mungv dongh Baulo mingh zunh kuv fienx daauh nzunc. Yiem naaic yaac benx norm mungv dongh ndau wuov Baulo zuqc hoic, aengx maaih zaangc zienh nyei jauv yiem naaic. Ninh wuov Unit nyei nqox, Ging-Sou gorngv benx Janx-Gikc oc. Ging-Sou mv duqv gorngv ninh nyei nqox sienx fai maiv sienx maiv hiuv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh nyei nqox benx Janx-Gikc. Hnangv naaic Yiutai Mienh caux Janx-Gikc dorng jaa. Liuz naaiv ninh nyei dorn oc, ninh maaih mbuox ninh nyei dorn heuc Ti^mo^tai, maaih eix leiz se Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo nyei hmuangv doic se hnangv jangx benx Yiutai Mienh caux dorng jaa caux Janx-Gikc liuz, Ti^mo^tai mbuo, Unit mbuo nyei hmuangv doic yiem zuqc zuangx ndau wuov Janx caux Yiutai Mienh. Se gorngv mbuo hnamv jangx zuqc Yesu nyei ziangh hoc dongh ndau wuov Saa^maa^lie Mienh oc. Saa^maa^lie Mienh se Yiutai Mienh caux Janx dorng jaa. Saa^maa^lie Mienh dongh dorng jaa caux Janx liuz, zien-zien Yiutai Mienh nor mv nangc a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo funx benx hnangv jangx zorpc zuqc Janx mi'aqv, mv zeiz zien Yiutai Mienh. Hnangv naaic se zuqc laangz zaangc mienh nqemh deix nyei fai hnangv naaic. Mv baac mbuo buatc taux naaic deix jauv maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo buatc taux naaiv dauh Unit ninh nyei maengc oc, ninh maaih zien sienx fim weic zuqc ninh benx zien Giduc Mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh zipv zien sienx fim, weic zuqc ninh zaangv zien sienx fim liuz ninh zunh fai njaaux sienx fim. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, da'yietv ninh zipv zien sienx fim hnangv haaix zipv. Ninh zipv nyei sienx fim Ging-Sou gorngv ninh zipv yiem Lo^itv daaih. Naaiv se Yiutai Mienh ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, fu'jueiv hlo faaux daaih ninh mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz maiv daan naaic, ninh aengx zipv zien sienx fim se dongh zipv sienx Yesu Giduc. yiem Baulo daaih. Yiem Gong-Zoh 14 zaang da'6 taux 17 Ging-Sou gorngv, mv baac gong-zoh mbuo hiuv duqv ziouc biaux mingh Li^kaa^o^nie Deic nyei Li^saa^daa Mungv caux Nde^mbi Zingh caux huing nzuonx wuov deix dorngx. Ging-Sou yiem da'cietv yiemc, yiem wuov zunh kuv fienx. Hnangv naaic bun cing gorngv, Yu^nitv mbuo nyei hmuangv doic ninh mbuo yiem Li^saa^daa Mungv liuz, Baulo mingh taux naaic da'yietv nzunc dongh Baulo zunh kuv fienx, porv mengh taux zoix yungz daaih nyei jauv, porv mengh taux zien sienx fim dongh Giduc fai Ziouv Yesu wuov. Hnangv naaic Yu^nitv mbuo hmuangv doic cingx daaih zoix yungz daaih fai sienx Yesu. Mienh muoz-doic, janx zuqc mbuo mienh lunx mienh oc, maaih ziex dauh cuotv seix yiem mbuo Iu-Mienh nyei, sienx Giduc mienh nyei hmuangv doic hnangv Janx-Dongh Mienh sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo fu'jueiv, mbuo mienh lunx mienh, ga'laaic duqv mbuo sienx Tin-Hungh aqv oc. Weic zuqc domh mienh sienx. Maaih ziex dauh gorngv mbuo cuotv seix daaih m'nqorngv zong jienv zinh nzaangc jaax, hnangv naaic mbuo zuqc duqv njoux aqv oc. Se gorngv hnangv naaic bieqc hnyouv nor, se benx bieqc hnyouv dorngc oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc zoix yungz daaih, fai oix zuqc zipv sienx Yesu Giduc. Maiv gunv domh mienh hnangv Yu^nitv oc, aa maa Lo^itv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo ninh ganh oix zuqc sienx Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo nyei hmuangv doic aengx zoix yungz daaih. Ti^mo^tai ninh hoqc hiuv yiem maa daaih liuz ninh aengx jiez gorn sienx. Weic naaiv ninh mbuo hmuangv doic maaih zien sienx fim, lengc jeiv mbuo buatc taux Yu^nitv. Maiv gunv ninh nyei maengc mienh maiv hiuv duqv, benx yietc dauh dongh hnangv jangx mienh maiv nangc haiz jiex ninh mbuox lauh, a'jang mbuo yiem naaiv, wuov mienh lunx mienh guanh oc, mbuo naaic taux wuov dauh Yu^nitv, mbuo dauh baav zungv jangx mv nangc duqv oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv benx haaix dauh. Mbuo gorngv taux Ti^mo^tai nyei maa ni oc, nor jangx duqv deix, mv baac ninh maaih sienx fim wuonv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh zipv zien sienx fim. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, mbuo mienh lunx mienh. Maiv gunv mbuo ndau wuov mingh taux haaix, se gorngv mbuo maaih zien sienx fim naaic longc jienv haic oc. Ninh nyei, Yu^nitv nyei zien sienx fim naaic hnangv haaix oc? Ging-Sou gorngv benx zien zien nyei sienx, benx zien zien nyei sienx yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc. Liuz, naaiv deix zien zien nyei sienx naaiv se yaac yiem taux ninh nyei gux, ndau wuov ninh nyei maa se Lo^itv daaih taux Yu^nitv, Yu^nitv aengx taux fu'jueiv fai Ti^mo^tai ninh dorn. Hnangv naaic, naaiv deix sienx fim ninh mbuo maaih fih hnangv, weic zuqc hiuv duqv zien sienx fim, weic duqv muangx haiz kuv fienx dongh Baulo zunh nyei kuv fienx. Weic naaiv, yiem Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc, dongh gorngv taux zien zien nyei sienx joux waac, caux yiem Lomaa 12 zaang da'juov yiemc za'gengh longc hnyouv deix waac, benx wuov joux waac juangc nduqc joux waac hnangv, dongh wuov joux waac. Hnangv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hnangv naaic eix leiz se gorngv taux mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx zien zien nyei sienx fim naaic se za'gengh longc hnyouv nyei sienx. Hnangv naaic bun cing gorngv meih nyei sienx fim, yie nyei sienx fim, se gorngv mbuo gorngv taux mbuo sienx Yesu nor za'gengh longc hnyouv nyei sienx. Hnangv mbuo hnamv mienh, Ging-Sou gorngv hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv. Hnangv naaic, naaiv se longc hnyouv nyei sienx. Hnangv Ziouv Yesu longc nzengc Tin-Hungh nyei hnamv, longc nzengc Yesu nyei maengc siev yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv zien nyei sienx fim se benx za'gengh longc hnyouv. Hnangv naaic se gorngv meih caux yie mbuo sienx Tin-Hungh liuz la'guaih sienx mv longc hnyouv, mbuo jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh maiv zipv Kaa^in nyei fongc horc weic zuqc ninh mv longc hnyouv. Ninh la'guaih zoux, ninh la'guaih fongc horc, mv baac zien fongc horc longc hnyouv ei Ging-Sou fai ei Tin-Hungh paaiv zoux, naaic se Tin-Hungh zipv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo ih jaax hnoi mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv gorngv maaih jaav nyei sienx fim camv haic orqc. Jaav nyei sienx fim, njaaux gorngv sienx liuz maiv butv baengc, hnangv nor, maiv buangh zuqc kouv, kuh yiem hnangv, fai maiv zuqc ndau wuov jomc, maiv jomc maiv kouv, butv zoih, kungx butv zoih faaux hnangv, duqv benx da'yietv orqc. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Naaic se hnangv jangx mangc nduqc bung Ging-Sou. Dengv Yesu nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv, maiv longc Die, maiv longc Singx Lingh. Yiem Taiv Deic-Bung ih zanc buatc maaih mv deix jaav nyei jauv. Mbuo jiex wuom nyei leiz kungx longc Yesu nyei mbuox hnangv. Naaiv zuqc buatc camv jienv daaih, fai kungx sienx hnangv maiv duqv njoux, oix zuqc zoux caux jienv. Maaih ziex nzunc maaih mbuo Giduc mienh oc, bieqc hnyouv dorngc gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Mbuo laaic duqv mbuo haih zoux tengx mbuo duqv njoux. Zien-zien duqv njoux nyei jauv mbuo baamh mienh maiv haih zoux oc, benx Tin-Hungh nyei en. Mv baac mbuo duqv njoux liuz mbuo zuqc ei jienv mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, hnangv naaic yie oix bun mbuo mangc gaax, duqv njoux se Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz mbuo zoux. Hnangv naaic mbuo mv zeiz zoux weic bun mbuo duqv njoux. Yiem Lugaa Sou 23 zaang 42 taux 43, mbuo jangx duqv nyei fai? Yie zorqv norm nyungc zeiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv zien sienx fim se dongh naaiv, se benx Tin-Hungh nyei en dongh mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Maiv zeiz mbuo bangc mbuo zoux nyei kuv sic, weic zuqc mbuo maiv haih bangc mbuo zoux fai mv haih bangc mbuo zoux duqv njoux. Maaih mienh gorngv, mbuo sienx liuz corc ei jienv zoux, zeiz nyei, oix zuqc ei jienv zoux, mv baac ei jienv zoux mv zeiz bun mbuo duqv njoux oc. Sienx nduqc nyungc hnangv tengx mbuo duqv njoux, mienh lunx mienh aac. Mv baac sienx liuz ei jienv zoux nor se dongh biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim. Maaih dauh ndau wuov yiem Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, maaih i dauh zuiz-mienh ding wuov ziepc nzaangc jaax, maiv hiuv duqv yiem zaaic fai yiem mbiaauc dongh gorngv caux Yesu. Mv baac i dauh gorngv nyei, mv baac yietc dauh dongh gorngv se mbuox Yesu. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie oc. Mv dauh se hiuv duqv ganh zuiz-mienh qiemx zuqc daic yaac puix duqv dongh ninh zoux nyei zuiz zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac ninh ndaangc dangx qiex nyei ziangh hoc ninh tov Yesu, ninh hiuv gorngv Yesu benx Tin-Hungh oix aengx oix daaih gunv lungh ndiev. Yesu haih njoux duqv ninh, ninh tov Yesu korv-lienh tengx ninh, jangx taux ninh. Zeiz aqv. Liuz Yesu hnangv nor dau, Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Mienh muoz-doic, mbuo buatc nyei fai? Naaiv dauh zuiz-mienh maiv duqv qangx aengx njiec naaiv baamh gen daaih aengx zoux kuv sic, zeiz aqv. Naaiv dauh zuiz-mienh ninh oix zuqc daic yiem naaic ziepc nzaangc jaax, caux Yesu yietc jauv daic. Mv baac Yesu laengz gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Mienh muoz-doic, orn-lorqc huingx se yietc norm dorngx dongh daic mingh nyei mienh yiem zuov caux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Ninh mbuo aengx yietc zungv lingh mbuo aengx daaih zipv hnangv yiem Te^saa^lo^ni^gaa gorngv, aengx nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Hnangv naaic Yesu laengz bun naaiv dauh zuiz-mienh ndaangc ninh dangx qiex, gorngv ih hnoi ninh duqv caux Yesu yiem. Naaic se Tin-Hungh nyei en. Naaic maiv zeiz naaiv dauh zuiz-mienh zoux. Naaiv norm fangx zeiv, naaiv norm nyungc zeiv biux mengh bun taux meih caux yie gorngv mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei en hnangv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx liuz zuqc ei jienv zoux, fai mbuo sienx liuz mbuo zoux nyei jauv oix zuqc haih tengx, gorngv mbuo mv zoux mbuo mv haih duqv njoux nor, naaiv dauh zuiz-mienh ninh maiv haih duqv njoux. Mv baac naaiv dauh zuiz-mienh Yesu laengz gorngv ninh duqv njoux aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyiemc, ninh sienx. Ninh longc sienx fim sienx Yesu hnangv. Wuov norm ziangh hoc Yesu mbuox ninh, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Naaiv se benx gorn-ndoqv. Naaiv se zien kuv fienx, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Mbuo mouz laanh mienh se bangc Tin-Hungh nyei en dongh naaiv. Cingx daaih maiv dungx zuqc jaav nyei sienx fim fai jaav nyei jauv njaaux mbuo. Mv baac mv dungx bieqc hnyouv dorngc hnangv naaiv oc. Maaih ziex dauh gorngv, Hnangv naaic yie sienx liuz duqv njoux nor, mv zuqc kaux mbuo zoux nyei kuv sic nor, mbuo oix longc mbuo nyei maengc hnangv haaix yietc duqv, fai mbuo oix zoux haaix nyungc yietc duqv naaic maiv zeiz oc. Maiv zeiz nor eix leiz. Mbuo duqv njoux liuz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hniev, ndongc haaix hlo bun taux mbuo nor, mbuo zungv oix nor, oix ziepc zuoqv nyei oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix zoux gauh longx dongh mbuo jiex daaih nyei jauv, aengx zoux gauh yaauc dongh jiex daaih nyei jauv. Haaix nyungc mv benx mbuo oix simv, simv taux duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ginv mbuo ndaangc. Hnangv jangx mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc naaic gorngv, caux sen mbuo gorngv, caux liuz mbuo gorngv Tin-Hungh ginv mbuo, zeiz haaix ginv mbuo ndaangc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ginv mbuo ndaangc. Yu^nitv benx zien Giduc mienh weic zuqc ninh zipv zien sienx fim liuz, da'nyeic ninh zaangv sienx fim. Zipv liuz oix zuqc zaangv jienv. Mienh lunx mienh aac, fai mbuo yietc zungv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc, oix bun mbuo hnamv hangx gaax, ih hnoi meih zipv zien sienx fim nyei fai? Meih maaih nyei sienx fim za'gengh benx zien fai jaav? Da'nyeic, meih zipv liuz nyei zien sienx fim meih zoux haaix nyungc? Meih zaangv meih maaih nyei sienx fim fai? Yu^nitv oc, benx zien Giduc mienh, ninh hnangv nor zaangv ninh nyei sienx fim, zaangv yiem ganh nyei maengc. Gong-Zoh 16 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, yiem naaic ninh gorngv, se gorngv mbuo mangc, Baulo mingh zunh kuv fienx mingh taux wuov, maaih dauh sai-gorx heuc Ti^mo^tai. Ninh nyei maa se Yu^nitv, yaac sienx Yesu nyei. Mbuo mangc wuov yaac sienx Yesu nyei oc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou mbuox gorngv Yu^nitv se Ti^mo^tai nyei maa, ninh yaac sienx Yesu nyei. Bun cing gorngv ninh sienx yiem Gong-Zoh 14 zaang benx daauh nzunc Baulo mingh zunh kuv fienx, 16 zaang naaic benx aengx jiex daaih maiv lauh. Liuz Ti^mo^tai se Baulo fiev fienx bun Ti^mo^tai naaic aengx lauh nyei camv hnyangx. Hnangv naaic biux mengh gorngv mv dauh Yu^nitv sienx Yesu nyei, yaac sienx Yesu nyei. Maiv zeiz daan Yiutai Mienh, ninh benx Yiutai Mienh mv baac ninh sienx Yehowa Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ih zanc aengx sienx kaux Ziouv Yesu dongh njoux ninh zoix yungz daaih. Naaiv se zien sienx fim. Liuz ninh maaih nyei sienx fim, ninh zaangv jienv yiem ninh ganh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mienh lunx mienh aac, maiv gunv mbuo mingh zoux gong yiem haaix, mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se mbuo mienh lunx mienh yietv zuqc mingh doqc sou fai, mingh kauv sou fai, mingh yiem suiv cuotv janx zuqc mbuo yiem laangc mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei oc, caux yietv jiu-baang juangc jienv zoux leiz-baaix, jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, mv baac yietv bieqc mungv mingh hnangv nor dingx laaih, fai dauh baav bieqc mungv mingh mv lorz mingh jiu-baang mingh zoux leiz-baaix, guangc sienx fim fai mv zaangv mbuo nyei sienx fim, cingx daaih buatc mienh lunx mienh camv nyei, mbuo Iu-Mienh dongh bieqc mungv liuz dingx laaih camv. Mv zeiz mv daan yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Taiv yaac maaih, yiem Janx-Laauv yaac maaih, yiem Meiv Guoqv yaac maaih. Mbuo yiem haaix norm mungv yaac maaih fih hnangv. Mbuo baamh mienh se dongh naaiv, mbuo yiem laangz nyei ziangh hoc mbuo sienx longx nyei, caux domh mienh gan jienv sienx longx. Mv baac yietv bieqc mungv mingh hnangv nor, maaih doic maaih wuov ganh nyungc baeng mbuo, mbuo mv zuqc zaangv sienx fim, zoux bun ziex dauh guangc sienx fim. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx oc, tengx mbuo yietc zungv oix zuqc zaangv mbuo nyei sienx fim yiem mbuo ganh nyei maengc ndaangc oc. Yiem meih sienx Yesu daaih taux ih zanc, meih duqv zaangv sienx fim hnangv Yu^nitv nyei fai oc? Ih zanc meih corc aengx sienx nyei fai? Haiz korv-fiqv yaac nzauh haic zeiz nyei fai? Maaih camv dauh dongh mbuo hiuv duqv jiez gorn yiem gorn sienx, mv baac ih zanc nor maiv sienx Yesu aqv. Tov Ziouv tengx meih caux yie, bun mbuo jiez gorn sienx, ih zanc mbuo yaac sienx, taux setv mueiz mbuo yaac zaangv jienv mbuo nyei sienx fim yaac sienx, zeiz nyei fai? Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx oc, yietc zungv mienh lunx mienh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx dongh mbuo faix nyei ziangh hoc, fai mbuo sienx dongh mbuo caux domh mienh yiem, mbuo njiec mungv mingh, mbuo mingh doqc sou fai mbuo mingh zoux gong fai, mbuo hnangv nor, mbuo maiv sienx aqv. Naaic se mv zeiz zien sienx fim. Naaic se jaav mi'aqv, fai naaic se bun mbuo guangc mbuo nyei sienx fim, mbuo mv duqv zaangv sienx fim. Hnangv naaic, zaangv sienx fim, mbuo mangc taux Yu^nitv, ninh zaangv sienx fim yiem ninh nyei maengc. Maiv daan yiem ninh maengc, ninh yiem ninh hmuangv doic. Maiv gunv nqox benx janx-gikc zeiz nyei fai? Nqox benx janx-gikc maiv hiuv duqv sienx Yesu fai mv sienx, mv baac ninh ih zanc Yu^nitv sienx Yesu. Yu^nitv se Ti^mo^tai nyei maa. Yiem Lo^itv ninh nyei maa fai daaih taux ninh ganh, Yu^nitv aengx caux Ti^mo^tai ninh nyei fu'jueiv, buo doic mienh ninh zaangv sienx fim. Ninh mbuo zaangv sienx fim, ninh zaangv jienv sienx fim taux fu'jueiv. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Se gorngv mbuo domh mienh sienx longx aqv, aengx taux mbuo, mbuo sienx wuonv longx aqv, aengx oix zuqc zaangv jienv sienx fim taux mbuo nyei fu'jueiv. Haiz nzauh haic weic zuqc ih zanc maaih ziex dauh dongh hnangv nor, domh mienh sienx hnamv Tin-Hungh sienx longx nyei, mv baac taux fu'jueiv, fu'jueiv maiv sienx. Fu'jueiv maiv zaangv sienx fim, fu'jueiv mingh sienx ganh nyungc, fu'jueiv guangc sienx fim, nzunc baav taux daaih doix-dekc sienx fim. Naaic weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv duqv zaangv sienx fim njaaux dorh mbuo nyei fu'jueiv. Weic naaiv mbuo cingx daaih ih zanc oix qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv yaac mbuo zuqc laanh daux gaux weic laanh. Zaangv sienx fim maiv daan yiem ganh nyei maengc, maiv daan yiem haaix nor hmuangv doic. Mbuo buatc taux Yu^nitv mbuo yiem nyei dorngx, ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic se yiem ndo wuov zaangc sutv zienh nyei mienh mbu'ndongx gu'nyuoz. Yiem Gong-Zoh 14 zaang 13 yiemc gorngv, sutv zienh yiem nyei miuc-biauv naaic yiem zingh ga'nyiec oc. Yiem naaic ninh mbuo maaih sutv zienh hnangv naaiv. Yie mingh siepv deix weic zuqc ziangh hoc nor hnangv naaiv. Yiem Listaa Mungv naaic maaih sutv zienh se dongh wuov dauh domh zienh. Liuz mienh oix zuqc mingh bangc mingh yiem wuov domh gaengh oix bieqc mingh norm mungv haaix dauh jiex yaac buatc. Zuangx mienh nzengc camv zaangc naaiv norm, naaiv dauh zienh, sutv zienh. Liuz haaix nor, Yunitv mbuo hmuangv doic yaac yiem naaiv norm mungv, Listaa Mungv. Mv baac ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo maiv zaangc naaiv norm zienh. Yie mbuo yiem Zingh Maix, Zingh Maix nyei zienh, Zingh Maix Mungv ninh mbuo maaih gorngv Janx-Taiv waac heuc gorngv พระสิงห์ oc, fai Singx Zienh, maaih yietc dauh zienh dongh Zingh Maix Mungv zaangc. Fansipan yiem haaix? Janx zuqc maaih ziangh hoc maaih qangx mingh yiem, mingh mangc. Fansipan yiem Sapa, yiem Janx-Zei Guoqv, maaih norm zienh, maaih dauh zienh yiem naaic, mienh zaangc, mienh mingh baaix mingh mangc. Zeiz fai? Mbuo mangc ziex norm dorngx, dongh mbuo maaih zienh camv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc yiem zuangx mienh dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo oix zuqc zaangv mbuo nyei sienx fim. Mv gunv mbuo zuangx mienh mingh zaangc ganh nyungc zienh, mbuo mv horpc zuqc mingh zaangc, weic zuqc mbuo zaangc nyei se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh njoux mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv Yunitv oc, ninh yiem zuqc wuov Listaa Mungv maaih sutv zienh hlo haic nyei mienh mingh zaangc mingh baaix mingh, wuov dorh biangh mingh an, mv baac ninh mbuo nanv wuonv sienx fim, ninh mbuo zaangv jienv ninh mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo zaangv mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv meih bieqc zuqc mungv yiem haaix, meih nyei doic mv sienx, fai nduov wuov meih yiem nyei dorngx mienh camv, nzengc camv mv sienx, mv baac meih oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, zaangv sienx fim. Zien Giduc mienh hnangv Yunitv se da'yietv zipv zien sienx fim, da'nyeic zaangv sienx fim. Liuz da'faam hnangv nor, zor zunh, zunh fai njaaux, zunh sienx fim. Mbuo mangc gaax oc, Yunitv ninh hnangv haaix nor zipv sienx fim zaangv liuz aengx ninh hnangv nor zunh, hnangv haaix nor dorh ninh nyei sienx fim mingh taux ninh fu'jueiv. Ninh njaaux sienx fim, yiem ninh cuotv mbuox bun Ti^mo^tai, yiem ninh cuotv mbuox bun fu'jueiv. Mienh muoz-doic, Ti^mo^tai maaih haaix nyungc eix leiz? Ti^mo^tai nyei eix leiz se hnangv naaiv, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh weic naaiv bun cing gorngv Ti^mo^tai nyei maa Yunitv naaic ninh maaih sienx fim. Ninh oix cuotv mbuox ninh nyei fu'jueiv ninh zungv hnangv nor cuotv mbuox daaih yietv heuc hnangv ziouc hiuv duqv naaic se benx sienx Yesu nyei mienh. Norm mbuox maaih eix leiz taaih Tin-Hungh gorngv yietv heuc Ti^mo^tai aac, oix bun cing gorngv oix taaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo cuotv mbuox mbuo nyei fu'jueiv, ih zanc maaih sen nyei jangx maaih gu'nguaaz orqc, faix nyei, hnamv daaih maaih mbuox mi'aqv orqc. Camv dauh mienh lunx mienh dongh mv gaengh dorng jaa fai hnamv oix dorng jaa, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Se gorngv mbuo benx zien Giduc mienh, mbuo oix zuqc zunh mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei fu'jueiv nyei mbuox. Ih zanc zuqc ih ganh fai camv dauh dongh mbuo haiz oc, mbuo buatc taux mbuo fu'jueiv naaic cuotv mbuox, yie nyei sieqv yie heuc Meih En, nyei dorn heuc Gauv En. En se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv maaih camv dauh dongh cuotv mbuox doix jienv mbuo maaih nyei sienx fim bun cing mbuo njaaux fai zunh mbuo nyei sienx fim njiec fu'jueiv nyei mbuox. Hnangv naaic mienh lunx mienh dongh mbuo dorng jaa corc maaih qangx aengx duqv ndau wuov hnangv nor cuotv mbuox bun fu'jueiv nor, mv dungx la'kuqv cuotv fu'jueiv nyei mbuox, ei jienv mbuo maaih nyei sienx fim bun cing mbuo zunh mbuo nyei sienx fim njiec fu'jueiv nyei mbuox. Mv baac haaix nzauh nyei fai haiz kuh jatv deix dien hnangv jangx, maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh fai dauh baav hnangv nor, die maa cuotv fu'jueiv nyei mbuox heuc hnangv nor, benx sienx Giduc mienh fai gorngv sienx Yesu nor, mv baac cuotv fu'jueiv nyei mbuox heuc mbie, heuc soda oc. Heuc mbie heuc soda nor, hnangv nor mbuo hnangv nor heuc fu'jueiv zanc-zanc hlo daaih nor, hnamv daaih daaih i dauh fu'jueiv hnangv nor maiv lauh diuv nquin aqv. Weic zuqc zanc-zanc heuc mbie caux soda. Liuz mbuo yietv heuc ninh nyei mbuox mbuo hnangv nor, mienh haiz taux mv norm hmuangv doic, o, ninh maaih nyei sienx fim se hnangv haaix, ninh maaih nyei maengc se hnangv haaix, ninh hnamv nyei jauv se hnangv haaix, weic zuqc yiem fu'jueiv nyei mbuox mv zeiz. Hnangv naaic mbuo hnamv taux fu'jueiv nyei mbuox biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux mbuo maaih nyei, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo cingx daaih cuotv fu'jueiv nyei mbuox. Yunitv cuotv ninh nyei dorn heuc Ti^mo^tai. taaih Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih zunh mbuo nyei sienx fim, njaaux zunh mbuo nyei sienx fim njiec fu'jueiv nyei maengc, fai njiec dongh mbuo haih maaih nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo maaih sienx fim. Yiem Gong-Zoh 16 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Yu^nitv yaac sienx Yesu nyei, yaac sienx Yesu nyei, mv gunv ninh nyei janx-ningx nqox benx janx-gikc, mv baac ninh nyei sienx fim se hnangv nor, mv zeiz ei janx-gikc sienx, mv zeiz mingh sienx sutv nyei zienh, mv baac ninh mbuo sienx dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo maaih sienx fim. Ninh zunh fai njaaux sienx fim yiem njaaux Ging-Sou, yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 15 yiemc, yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Ging-Sou bun meih hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Naaiv yiemc Ging-Sou se Baulo fiev bun Ti^mo^tai. Mv baac mbuo doqc liuz mbuo hiuv gorngv, Ti^mo^tai nyei maengc ninh faix nyei ziangh hoc, ninh hiuv Ging-Sou nyei waac yiem haaix? Hnamv daaih yiem maa cuotv daaih mv zeiz. Maiv haih, ninh gaengh buangh Baulo nyei ziangh hoc, ninh yiem maa fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh zipv nyei sienx fim, ninh zipv nyei Ging-Sou se daaih yiem maa njaaux daaih. Hnangv naaic, bun cing gorngv Yu^nitv ninh benx yietc dauh maa, mv gunv mienh maiv hiuv duqv ninh, ninh yaac mv zeiz benx yietc dauh dongh hnangv nor cuotv YouTube, cuotv Facebook, bun internet mienh hiuv duqv mv maaih lorqc. Ninh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, mv baac ninh hnangv nor, ninh benx yietc dauh dongh zunh ninh nyei sienx fim njaaux ninh fu'jueiv, liuz ninh nyei sienx fim bun fu'jueiv fai Ti^mo^tai hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc cingx duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou bun meih caux yie hiuv duqv maiv maaih haaix dauh tengx meih duqv njoux, tengx yie duqv njoux. Oix zuqc sienx Yesu hnangv cingx duqv njoux. Hnangv naaic, Yu^nitv se njaaux zunh ninh nyei sienx fim yiem Ging-Sou. Baulo gorngv ninh yaac sienx gorngv naaiv nyungc sienx fim yaac yiem ndau wuov Ti^mo^tai nyei maengc oc. Hnangv naaic, maaih sienx fim nyei mienh nor oix ndortv muangx, oix bun fu'jueiv muangx liuz hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, buih Ging-Sou, ndau wuov zoux ei Ging-Sou. Naaiv se ndau wuov mienh lunx mienh dongh mbuo hoqc hiuv caux Yu^nitv nyei nyungc zeiv oc. Nor yie oix nzutv zunv setv mueiz oc. Yu^nitv se benx yietc dauh zien Giduc mienh oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh zipv zien sienx fim, liuz ninh zaangv zien sienx fim, liuz ninh yaac zunh fai njaaux zien sienx fim. Maiv gunv mienh camv maiv hiuv duqv Yu^nitv oc, ninh nyei mbuox se maaih yietc nzunc hnangv yiem Ging-Sou, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh. Mienh muoz-doic aac, mienh lunx mienh aac, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo, mv baac se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nor, naaiv longc jienv oc, gauh longc jienv, gauh longc jienv dongh dauh dauh hiuv duqv mbuo. Mv baac maaih mienh camv nyei yiem naaiv baamh gen benx hnangv jangx gorngv superstar fai benx hnangv jangx gorngv Janx-Taiv waac heuc ดารา fai oix mienh taaih mienh camv nyei, mv hiuv duqv, mv baac setv mueiz mv hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv hiuv duqv nor naaic gauh nzauh jiex. Hnangv naaic nor, ih muonz se gorngv maiv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix, mv baac se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nor, naaiv longc jienv. Tin-Hungh hiuv duqv nyei mienh se zien Giduc mienh, oix zuqc maaih buo norm zor. Mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi yie maaih naaiv deix buo norm zor fai? Maaih zipv zien sienx fim nyei fai? Zipv liuz mbuo duqv zaangv jienv mbuo nyei zien sienx fim nyei fai orqc? Liuz mv daan zaangv hnangv, mbuo yaac zuqc zunh, oix zuqc njaaux, fai oix zuqc zoux ei jienv mbuo maaih nyei sienx fim. Naaiv se biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim orqc. Tov Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh lunx mienh aengx caux yietc zungv ndau wuov muangx dienx taaih nyei ndau wuov mienh muoz orqc. Hnangv naaic nor mbuo longc mv norm ziangh hoc daux gaux nangv nyei orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, bun yie mbuo hiuv gorngv Ging-Sou bun yie mbuo zuqc kaux Yesu cingx duqv njoux hnangv. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix mienh lunx mienh yietc zungv dongh ih hnoi muangx fai haiz naaiv deix kuv fienx, maiv daan mienh lunx fai domh mienh, dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh Ziouv lengc jeiv ginv daaih, bun yie mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh, dongh zipv zien sienx fim, Liuz zaangv jienv sienx fim taux Yesu aengx daaih. Liuz zunh njaaux fai zoux ei jienv sienx fim. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh. Meih hiuv duqv ziangh hoc ndongc camv jiex ndaangc mv bei oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dinh nzunc oix zuqc longc naaiv ziangh hoc mv bei oc. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv en fin-saeng camv haic oc. Za'gengh longx haic yaac dongz duqv Tin-Hungh nyei waac ih muonz gengh za'gengh dongz duqv hnyouv haic. Naaiv deix buo norm jor nor za'gengh longx jienv haic oc. Gorngv mbuo ndortv haaix norm mingh nor, mbuo nyei sienx fim yaac haih ndortv dingx laaih, maiv haih mingh taux Tin-Hungh wuov nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx qaqv mbuo, tov ninh nyei hnamv tengx mbuo haih zipv, liuz haih zaangv, aengx haih zunh jienv mbuo nyei sienx fim hnangv Yu^nitv nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Liuz aengx za'gengh korv-fiqv haic mbuo nyei ziangh hoc yaac siepv nyei mingh yaac zengc aqv liuz aqv nor. Fin-saeng aac, kaeqv bun fin-saeng maaih deix haaix nyungc gorngv nyei fai oc? Hnangv naaiv daaih maiv hiuv gorngv oc, ndongc wuov mbuo buatc ziangh hoc jiex mingh siepv dien hnangv naaic gorngv nor, ziangh hoc siepv dien naaiv mbuo hnamv daaih mbuo oix dingh njiec oc, mbuo benx jienv norm ziangh hoc naaiv mbuo ziex dingh ziepc buonc nyei dorngx. Mv baac haih longc hnyouv haic lorqc, ndongc wuov Ziouv fin-saeng duqv gorngv taux buo norm zorqv. Ninh gorngv jienv ziangh hoc yie zungv hnamv gorngv haaix norm gauh aqc jiex deix buo norm zorqv, haaix norm gauh zorqv gauh aqc jiex. Zaangv norm, zaangv sienx fim gauh aqc fai, fai zunh sienx fim zunh kuv fienx njaaux gauh aqc fai, zipv gauh aqc. Nziex aqc gorngv mv deix buo norm zorqv, mv maaih norm zorqv hec nyei. Norm zorqv zungv daaih aqc nyei, mv baac hiuv duqv gorngv se gorngv tin bangc Tin-Hungh nor mbuo haih zoux duqv. Gorngv jienv mingh daaih naaic div ganh mingh lorqc, yie hnamv gaax haaix norm zorqv aqc ni, norm zorqv aqc hnangv daaih mbuo daux baac hnamv nyei. Za'gengh aqc yie mbuo maengc mv hec, Giduc nyei maengc se mv hec. Mv baac se maiv aqc jiex, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv tengx jienv mbuo. Ziouv Tin-Hungh laengz zingh Ziouv fin-saeng duqv dorh buo norm zorqv daaih bun mbuo. Ih muonz nor bueix jienv norm mbeix duqv buo norm zorqv lorqc. Nor se nqa'haav naaiv se maiv nyungc ndau wuov naaic haaix nor mbuo dingh njiec mbuo naaiv fai? Naaiv nqa'haav laaic maaih deix fai? Maaih deix fienx nyei fai, fin-saeng aac? Ok. Gorngv taux fienx nor, weic zuqc yie mbuo gorngv mbuox deix mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih oc, gorngv yiem haaix norm wuov daux gaux weic deix, daux gaux weic deix. Ndau wuov yie mbuo hnamv jienv, yie mbuo duqv buatc mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung, nzengc yiem Cao Bằng saengv, yiem naaiv norm baav nquenc za'gengh deix douc qangx buangh kouv naanc camv haic. Yie mbuo mbenc jienv, yie mbuo mienh lunx mienh nyei guanh caux ndau wuov, naaic yiem ndau wuov guoqv zaangc nyei fin-saeng, maaih ziex dauh goux jiu-baang nyei fin-saeng yiem naaic, maaih ziex dauh fin-saeng goux gunv ziepc ndau wuov baav bung maengx nyei jiu-baang, caux ninh mbuo jiu tong nor, yie mbuo heuc ninh mbuo dorh jauv yie mbuo, yie mbuo oix mingh mangc deix ninh mbuo, yaac caux ninh mbuo nziaauc deix orn deix hnyouv ninh mbuo. Yie mbuo haih dorh dien ndau wuov, gorngv dienx taaih daaih maiv haaix nyungc, dienx taaih maiv nyungc. Dienx taaih se daaih maaih ndau wuov ndaaih jauv, yaac maaih kuv fienx dapv jienv ndau wuov, bun mienh waac yie mbuo heuc SIM card fai SD card, mv baac haaix bung heuc gorngv thẻ nhớ nor fai, thẻ nhớ. Bun ninh mbuo duqv muangx deix nzung yaac muangx deix ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx orn hnyouv muangx yaac Ging-Sou haaix, dapv jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih waac bungx yiem jienv mbuo biauv, mv nangc ba'laqc namx jiex ndaangc, mv nangc ba'laqc sekv jiex ndaangc. Bun ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac lui jienv yiem ninh mbuo biauv orn ninh mbuo hnyouv. Naaiv se benx yie mbuo nyei mbaeqc. Hnamv daaih taux 10 hlaax haaix gorn naaiv se gorngv Tin-Hungh dorh jauv naaiv yie mbuo haih mingh taux naaic buangh mienh muoz. Nor se tov mienh muoz yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muangx dienx taaih mienh, norm-norm dorngx tengx jienv daux gaux oc, tengx jienv daux gaux naaiv yie mbuo mbenc jienv mingh. Se laengz zingh tov mbuo deix bun mienh duqv hiuv duqv haiz deix mbuo naaiv. Liuz nor nqa'haav maaih deix haaix dauh maaih hnyouv waac, box deix waac fai liuz nor mbuo guon aqv. Haaix nor hnangv maaih naaic, haaix nor, mangc gaax naaic mbuo haaix dauh daux gaux buonv fai maah? Orv, tov Jiem En fin-saeng orqc tengx daux gaux guon ih muonz. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih zingh zingh hnyouv nqemh m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih hnamv yie mbuo ndaangc, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, yaac bun yie mbuo lorz yie mbuo buatc daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv, naaiv se Ziouv nyei domh en, maiv zeiz yie mbuo zoux nyei kuv sic. Haaix dauh dongh sienx Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Ging-Sou jaax, yaac za'gengh zien nyei hnangv naaic, mv zeiz yie mbuo zoux nyei kuv sic. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh sienx liuz benx zien Giduc nyei mienh nor, za'gengh oix zuqc zaangv, oix zuqc zipv zien kuv fienx hnangv, yaac zuqc zaangv jienv sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih. Maiv daan naaic, Ziouv aac, tov meih tengx deix mienh lunx mienh, bun ninh mbuo aengx zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv yiem dienx taaih fai yiem ninh mbuo aengx cuotv mingh dienh hnoi hnamv jienv oix mingh taux mienh laangz, mingh tengx deix dongh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaiv, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux naaiv deix mienh lunx mienh, aengx bun taux dongh buangh zuqc nyei kouv naanc nyei mienh muoz. Ziouv aac, naaiv deix yietc zungv se oix biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, dongh meih hnamv yie mbuo ndaangc. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz yiem ih muonz duqv haiz naaiv deix kuv fienx, duqv juangc jienv bieqc daaih muangx dienx taaih. Ziouv aac, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv dauh dauh. Tov meih nyei fuqv njiec taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, hmuangv doic, fu'jueiv, fun-faqv, mouz laanh mienh. Ziouv aac, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc. Ziouv aac, meih maiv guangc ninh mbuo, meih caux ninh mbuo dongh yiem. Tov Ziouv korv-lienh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz tengx korv-lienh, bun ninh mbuo duqv nzie jiez daaih, duqv ceng wuov mienh maaih mienh tengx taux ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx. Yaac laengz zingh Ziouv weic Ging-Sou nyei waac, weic yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh lunx mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv bun dienx taaih haih zoux meih Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Yaac bun Ziouv haih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz ih muonz bueix njormh hitv kuonx, maaih Ziouv nyei baengh orn yiem ndorm nyei daaih, maaih Ziouv nyei siang-qaqv, siang-ziangh maengc, siang-cong-mengh, weic zoux gong fai weic zoux, wuov cuotv mingh zoux haaix nyungc yaac baac, bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv bun nzaanx hitv kuonx ih muonz. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh, yietc zungv fin-saeng yiem naaiv caux yietc zungv, caux mbuo yietc norm ziangh hoc ziex diqc dien ih muonz. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aengx tov yietc dauh dauh bueix njormh longx. Liuz aengx mv dungx la'kuqv mbuo norm jorm oc. Ok, mbuo yietc zungv bye bye, yietc zungv mienh muoz oc. Bye bye.